There are many fine girls that are dry down there. Hey, God. They are dry. I say if their man wants to enter, they have to put spit. Put spit first. Hey, yeah. That's not a sweet girl. Kasala dey burst on a regular. Kasala don burst again. My mouth no go put me for trouble. This gist e long, eh, but make we start from where the gist take start. This gist concern Dino Melaye. E concern Edu Wazobia. E concern Nons Mirage. E concern this our other sister wey still get big nyash. I no wan put her name now, but you go see as e take happen. But make we first start with the person wey bring the gbege come meet us. Oh, my man no go put me for trouble. Okay o. We dey watch one program wey Edu Wazobia dey do. He come yarn say e get time wey he go hotel for Abuja, go jam two influencers, two big girls, as they dey knack one man for hotel, one married man, one big man for hotel. I walked in with two of them having a threesome with somebody that I know. Yes, I said it. I've walked in with two of your favorite influencers and celebrities. Female or male? Female. Okay. In Transcorp Hilton Abuja, the famous hotel. Both of them dey there because the guy dey want two of them. As him drop that one, the next day, na him Gist Lover go carry himself go drop video. Sorry, go drop picture before video. He drop picture say, he come talk say hard work under Dino dey pay well. He come drop our sister Ashimosi picture and Nons Mirage picture with Dino Melaye. People come dey talk, e be like say these two girls na him be those people wey this guy go see wey fire oga. Omo, as the girl see am o, the girl begin para. You go see the video where the girl dey para. No, no, this one, I don't care about this. I don't care this time around. Like, I don't even care. I'm not doing any celebrity or thick skin. This is rubbish. As in, this is complete rubbish. Complete nonsense. Doing people's hard work. Like, you get just attach, attach, so wrong. Attach my picture. So person wey I never meet my life before. I don't even know him. I haven't met him in my life before. Under Dino. Hard work under Dino. Wetin you dey talk? As in, me and Nonso were in shock. I had to call her immediately. Like, we were literally shaking. Like, which means, like, we were in shock. We confused. We confused. Mom is even calling me sef. My mom. Probably she has seen the nonsense because I don't understand. Just for engagement, just for clout. You just carry person image. 38 minutes, 2,800. Because if Ash and Nonso dey there, definitely people want to talk. As the girl dey para, omo, na him the girl come talk say he never see Dino for him life. Na him Gist Lover go bring out video where him dey video Dino, where babe dey video Dino, dey call am my darling. Omo, as that one come, gbawa, na him the girl come talk again. You guys are just lame. Like, oh my God, you're too gullible. Like I said, this night I have, don't worry, I'm good. This is just for tonight though, for tonight only, right? So my friend just showed me a video that they posted when I was saying, Dino, like, you guys are lame. Obviously, that video was actually on my Insta story. It wasn't hidden. I put it on my story. You know how you see a celebrity, Coco, and you video the celebrity, yeah, sneak peek, sneak video that year. So that some years ago, I was leaving Eko Hotel with my friends. We were going out, and then I saw some cars parked. People were like, "Oh, that's Dino, that's Dino." So from a distance, I just stood and recorded. Wow, Dino. You guys know how I call everybody sweet names. I put baby in every name. Even Gist Lover sef, I call her dearest this night. I call her my G. I am very, very, very into sweet names, and you guys know, you see it in my posts. Chioma call driver. Oh my God. So everybody, if I dey do adverts, if I dey write caption, I dey always do, "Oh, my babies, baby, let's do this." Na wetin una carry dey do Dino, baby, like say una dey, like say you no get sense. Obviously, like at that time, I think he was even trending at that time. I can't remember, sha. I sha see am from distance, video as a celebrity video, post by myself on my story. That was like how many years ago? That was the first and last time ever. I mean, I have never met this guy personally. We don't know each other. Stop forcing it on me. put actual evidence of me and him on the bed together. It's not by force. Leave me alone. I will not be an olosho. I don't want to be it, my guy. Stop forcing it on me. I don't know Dino. I don't know him. Simple and short. Period. Whatever you want, you can say. See, my guy, post evidence of me and Dino on the bed. Proper evidence now. With Amara. You say we are knacking. Me and Nonso and Dino. Nonso threesome. Or post voice notes to me saying, "Dino, my love." All this is why they yarn you, eh? Na the gist wey dey online now. People never hear am o. People, I no tell people say na me talk am. But before I continue, permit me to read wetin Dino don talk, because the thing pain Dino. I never see Dino vex like this o. Dino come tweet something wey dey go viral everywhere. Dino come post say, "I will sue you this time. Will locate you. I don't know any of these ladies. Agent of APC. You will not get away with these lies and unfounded story this time. You just dialed the wrong number. Apologize before 24 hours or face the consequences." Na Gistlover him dey tell o. But wait o, who be Gistlover? We no know whether na he, we no know whether na she, we no know whether na boy, we no know whether na girl. Maybe Dino know who Gistlover be, because he no go fit sue ghost na. This story dey burst my brain. But omo, make we watch the video first. Make you dey follow me. No tell them say na me talk o, because gist still dey come out this my mouth. You no go put me for trouble. Gistlover, your mouth wan put you for trouble. You know say you na gossip person. Me, na just relate, I dey relate to your gossip. Make we watch the video.